Hello everyone, good morning and welcome back to Monica Lobo Lobo channel, aka Shine Your Shine, alias the People's Choice. Compliment of the season to every one of you. Happy New Year. Happy 2020, the year of our double blessing for greatness. I wish myself and I wish you all. As you keep coming back to watch my channel, God will richly bless you. Thank you so much. Not only new video you should be addicted to, also try and watch our old video. Don't forget, they say the older the wine, the sweeter it is. If you watch down, down, down of our video, you go see a lot of inspiring and eye-opening messages wey I don first give before. Inside that message, you go see a lot wey be own enemy from home, enemy within, inside a whole lot wey go open your eye for this year. We also get video of fake friend. We also get video of message for the new year. Sometimes the message wey you need for this 2020 to take start, e fit not be the one wey me need. So you fit talk say that message of last year na last year own, but behold, e fit just still be something wey go dey new to your situation right now. That's why it's always good when you know you get free time, always try and watch previous video. Watch video when you wan stop, pause am, check the minutes wey you don watch am reach. Then when you comot there, anytime you wan start that video again, you remember the minutes wey you watch am, you continue to dey watch am like that. Even me, sometimes na so I take dey watch my own video also, because even me, some video dey wey me do also, I no dey know the spirit wey I take do am. If I come dey watch am, me myself go dey ask, I go dey ask myself, this Monica, eh? So na so e dey be. If me go fit watch my own video and I go start to dey laugh, what about you? You go watch, na be say you go laugh too. Hello. Hello, Sister Monica. Happy New Year, my lady. Same to you. Our yesterday. This year is a great year in your life. Oh. Yes, so double greatness. Year, you and your husband. Same to you, my lady. Thank you. Very good and lovely kind man. Oh my God. Thank you. Edekere, Koji. Bless you, my small baby. Because I was, I'm happy for you. Thank you. You have a great family. Thank you, ma'am. God will bless you. Thank you. Sawese. God will reward you. Amen. Magbera rane. Kakabo. Message. Message. Iyanje. More, more, more than before. This 2020, oh, well, no, we might have no. Amen. Kakabo. Eh, oh. Kakabo. Message. Eh. Koje, wese. Again. Again, so I don't know, you know, we might understand the J boy, the J boy, because my mama, oh, yeah, the boy, the boy, oh, you know, so, why, why, why? The boy, the boy, footballer, no, but he was, I don't know, so the J boy, he did that way, I don't know, like, how mathematics here. But now, when you do, Okay. Eh, oh, wetin mathematics ru we, yawe mathematics e o. Ege mirror na gbe na mi ewe umana dey calculative weti nwune game ni. With a game ni o we we na gbe we do bu we we a mi e score we school or wa change. You understand? Because a game ni erere ya ya gbe. Omo mana e smart na eseti gbe nwine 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 nwine. J boy re 12 years. So, 10 years na. Okay, okay. You only understand. I did this kid because I did this kid. Okay, then our update akwe ma abandonment. When the J boy J Maggie did this, give my wa register abandonment. Any new new one, internet in our pay yo. Because I got the disc now. Maybe I borrow it before you know I'm ready. I go re. Then yeme bo a PlayStation 4 yeme ya. 6. 6? Abi obe yo me. What PlayStation do you have? What you talk about yourself? Talk now. What PS4 Pro? Okay, na. Onye no reni na. No wa man no ro wa wa de. Wa no. The top, the highest no. I mean na yeah, I mean na yeah, we mean na yeah gbe. Okay, oh, ni finish mi ni tie ni the country no waje, the country no waje. Ati ko bi we be zebo here here. Jebo ebe endo ebo. So that he introduce a teenage boy, abi ekenia na gbege, ọkọ ni are different country. Iya me kenia ya ma mi egbe wuwe game bi ba ni. Ma? Okay, ya finish it ba. Okay. Speak now. She can, somebody's talking to you. Hello, my darling. How are you? So, what I'm going to do, when I finish, I'm going to introduce you to J-Boy team so that you guys can be playing game together inside. You know you can play game together. Yes. So I will introduce you to his own team. You guys will add each other on WhatsApp and start to be doing it like that. Any question you can ask him. He have a team very, very good. They are good with it. Yeah. They no dey sleep. Na so so that one that they do. Wa no. Yeah, no, we J-Boy Snapchat, or you Snapchat. So you know I contact, you know, make na, because we change so we Snapchat. Okay. I make a name, okay. Yeah, we ban ya finish me ni uje ma. Okay, well, your phone number now, make it now. Okay. Okay, no problem. It's amen. Okay. Oh, amen. We say. Okay. Kakabo. We say. Okay. Bye. I will. We say. Okay, yata nai. That woman, she no get husband. Oh God. We say. Her husband is so calm. Oh, well. The man go just go, go, if na maybe that or that your husband there, everything around will be kind. It is. Oh, man, I don't stay. I beg this sister Monica. Oh, okay, I don't leave her for you. Make you carry go. Abi. So, we are so in love with you, my sister. Oh, thank you. Sawese. Call you on my later. Eh? Okay, bye. So, my people, J-Boy, you have to come soon. Oh, come soon. You know, they can even form a team for mothers who really want it. Not all, until now, some others still find game like, oh, me, I remember, like, maybe like 9 years ago. Let me say 9 years ago. Yeah, J-Boy was like 5 years. J-Boy was 5 years when we started this game of a thing, and now it's 12 years. So it's like, how many years ago is that, my people? Me, I no come go put Jomo Jara. 7 years ago? Yeah. Like 7 years ago, I remember me too. I was like, oh my God, this game thing. Because that time, no sabi really play am. They go dey win am, or him by himself, the game go dey win am, go dey cry, no go find am difficult. Me, I no sabi do am. Papa go try, but Papa no dey always dey, I dey always travel. It was very difficult for my son, you know, to do it. But one time, come really good with it, and never seen, keep on, keep on, keep on till e become this big that he is. And they also have a boys group team inside the game, and they, all of them, they are good, even people that are better than him. You understand? J-Boy is one thing. He love learning from people that are better than him. He will find it challenging for few weeks. He will hold on. He will be challenging it. Before you know, he will add to it. You know where they like where he be master. Everybody with his own kind of thing, you know. He love where he dey get people wey he dey follow wey tough pass am. He go come tough. Na that one he dey always like. Why some people like to always follow those wey you pass. My own son, he no dey like that type. Okay, so back to our topic, my beautiful people. As I was saying, always watch our old video and you will find something very interesting, something message. I remember video wey I do how many years ago, people still dey call me, people dey still thank me for any time wey they take come across it. If I say which topic is there, if e talk, I don do am long time, but na wetin situation wey e dey be that. Because na message wey God dey bring dey come. I dey tell you, na message wey be say, no matter how you say, I no dey listen to them. Sometimes the message wey we go dey talk, e go be like say we fix camera for your house, because na day to day message, wetin dey go on for everybody life. We all na human being, so as you dey use red blood, something dey wey dey there. You understand? Na we dey talk about. So my people, wetin I wan talk about this afternoon, e come from when I dey do video, somebody call say, somebody give testimony say, message wey I give this first of the year, e really open im eye for a bad, bad friend, fake friend. Every year, people go dey say, "I throw away my fake friend." The next year, I throw, where you always dey see them dey gather. Like me, I no see fake friend throw away this year. Una notice, una see am. I no see fake friend. I no gather them. I no get them. The moment I throw away them last year, that December, January, as I watch them comot for body, now that is the end. You understand? That's why wetin friend do me, e no dey pain me. I no dey mwebo gbenyajo, because everything na lesson for life. If you no do me, I wan take learn for a greater one. You know, you understand? All these so things, some people go say, "Ah, this Monica too get sense," because I don see for life. Oh, I sabi put myself down, make I take learn. Because na who dey learn, na im dey get wisdom. If you no fail, you no try something, you no fall for big situation, how you wan take know say, when you no ever see challenges, how you wan take know say God dey exist? You go only know say God dey exist, God bless me, God protect me, God. Now, those of us wey don go inside fire, see say fire no burn them, we come out. Those of us wey dem don throw away for inside lion's den, we come out, lion no chop us. Now we go dey say, when person now go dey gaga with juju, me, I no dey gaga, I no dey fear. Because I don go lion's den, come back. I don go river when I no sabi swim, come back. I don go fire wey burn people, e no burn me. So I don already know the rules and regulation of how my God take dey work. So e cannot do me anything. Beginning of this video, you go see video wey I go post put. You go even, before you start to dey play this video, you go see video wey dey the beginning, wey e be say I dey happy say I still dey holiday. I work throughout. If I come still say me I dey show am just now, My haters go come still turn am to he person dey holiday, he still dey work. But me wey dey the holiday wey dey work, me uhuegbime oye mase yan no lo ye you wa, because sometimes when you sleep for inside house, you just hold your phone na iyo wetin Benin dey call iyo thinking na full your head. Person wey dey work, wey just dey inside sun dey sell tomatoes, e go better pass you. Something wey you work wey you dey do with happiness, e no dey stress you. All of una see me, even before I come this holiday, I work to the early morning, 4 o'clock now I take close for work. When wey before I come carry luggage come down, carry children, oya we dey go airport. Until now, umi dey gbe me because I dey do my work with happiness. I dey do am no stress. To God be the glory. I wish all my lovers, all Monica Lobo Lobo gang team, followers, such a pleasant atmosphere for you to work and do things that please your heart this 2020 in Jesus' name. Because when you dey do something wey please your heart, when you dey do something according to your heart desire, you no dey get stress, you no dey wrinkle, you dey shine on top of it. Ah no, wey wana meeting where your energy dey come from, because you choose to do things that make you happy, things that are your heart desire, not things wey you see your mate dey do. You want, you don sit down, sit down, plan, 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 make e fall, e no fall. Then you know e dey stressful. So my people, inside where we dey do that video, na somebody come say, na so friend dey make am dey waste money. When e dey follow that friend, e no fit save money. Every now and then go say shopping, shopping, shopping. Somebody come say, abeg go die. Na friend na him go tell you wetin you go use your money do. All these people sef, una too dey blame friend for una whatever. No, my people, sometimes not really to blame friend, but e dey really get some kind situation where you see yourself na friend make you dey do am. Na friend put you there. And sometimes these friends, some no dey, no, they no plan am inside their heart say ihe asiose me na yeke with this thing. No. But some friend na their trick, na their way wey they don nurture inside their heart, wey they fit take make sure say you be like them. Na im be that. Many people dey wey be say e go say, I wan save money. E go get friend wey be say e no get plan. And sometimes some people no wan save money, not be because say they no get plan o. Maybe because, yeah, they no wan, they know say who I wan save am with go go chop am. Why you another me go save money, I no chop am, person go come go chop am. Me, I just suffer. I no get who I wan say. I get one friend like that that time. Papa na, mama na. Anytime wey e take say my mate dey save money, me I save money. If e save am, e papa, e mama, they go destroy am, they go chop am. At the end of the day, she still dey ordinary ground. And for here, she dey suffer. Fear no let am chop better thing. Fear no dey let am buy better thing put for body because e wan save money. But at the end of the day, papa and mama wey e save am put for e hand, they go chop am every day. So when she come see say every year to year, nothing for am. So wetin e come, abeg, now e come start to dey enjoy himself for here. Then that one na another type of people. Then some dey wey be say they no get, like this one wey I talk just now. E no get who go help am save him own for house. Na him make am dey chop him own. No be say he be no wan save o. So when he go come see you wey get who go help you save your own, make you take do something better, he go come dey distract you. He go come dey distract you. He go dey use man dey chop you. He go make sure say dey discourage you so that you go always dey fall put. Some dey, na that time, some friend dey when you go say, I wan save money to do this thing. E see say you don dey save am dey go. Na that time go go dey bring unnecessary competition come, make you for chook am for that thing, make you for no reach that target wey you put for yourself, make e spoil am. On that ground, some people fit still say, e na depend on you, no blame person. That's why we dey always talk say which circle dey around you, which people you dey follow. Because sometimes oyibo say, show me your friend and I will show you who you are. You see, to talk say, aboma de ajaje no roma ho no. Eva ni na there. Na Benin people still talk say, "Oho no win yen ge o ma emi okpia ni koi." You understand? Na two ways na e be. You fit talk say dem advise you, you take. Na because e fit dey your mind. But na there e still dey. Evil manner corrupt good manner when you equally yoke with them. That's why Bible say, "Do not be equally yoked with unbeliever," because it can drag you to where you're not supposed to be because you follow am waka. So this one wey we dey talk so, you no fit blame friend. Na wetin dey your mind. Sometimes the influence of some of our friends are very strong. They are very manipulative. Some friends are very manipulative. They manipulate your mindset. They manipulate you. If you follow here, they'll follow here like this. If you carry am follow here, they'll carry am follow. They'll make sure say they manipulate you to wetin they want make you do. They no go just command you say, "Do this thing." No, na thing say they go take do you, do you, do you. You go see yourself doing that thing wey you no wan do. You understand? So if somebody say, "I stop this my friendship because e always dey make me dey do wetin I no wan do. E no dey make me dey save. This my friend always dey put me for where I no wan see myself. I stop am." Make una no dey blame the people say, "Na you no discipline enough." No, the truth of the matter is, if you get friend wey be say every now and then when you dey follow that person dey waka, you always dey do things you say you will never do. Please, disassociate yourself from such people. It's not a bad thing to stop friendship. Today, me and person dey play. Tomorrow, we no play. It's not a bad thing. What of husband and wife? They still dey go with each other for some time. After some time, they'll say they no match again. They divorce, they go their own way. Friendship is not by force. If you see say you dey go with friend, you no dey grow the way wey you want. Because of friend that like that, you can't grow. You can't grow. You cannot grow in their midst, in their presence. Only when you just dey there, mion, mion. When you dey think, early in the morning, you don call am, dey think about all the old bad, bad thing wey happen, how you take dey down, you take dey sad. Na that one. The moment you see say you wake up in the morning, you have one thing or the other positive you are doing, your life is happy, you are trying to work to be better than yesterday. Oh my God. That friend, some of them no dey happy. Some of them go try by all means how they want to drag you to that place wey be say if you sit down morning till evening, you no dey get strength to take bath. Na there dem want make you dey. If you don strong enough, you don wise enough, you don see say this friendship wey I dey this year, since last year, na this type of friend wey Monica dey talk about so, please disassociate yourself from them. You no need to quarrel with friend before you move on. E get one time wey we experience one woman, e come follow me and my girlfriend make friend. When that woman come follow us make friend, inside her heart, even before she come, for me o, for me, wetin me think? For me, I feel say even before the woman come follow us make friend, she already know say she no go follow us make good friend, but she just wan go try make I know who dem be. You understand? Me, I go check them. Some people dey like that also. So the woman come follow us make friend like that. You know? So before you know, the woman come try to dey manipulate us, but e come see say e no work. Shebi una know us, e no dey work. Manipulate, iye me. Come tell us, come use us, come direct us. Lie, lie. We no dey gree am. Because you know why? Some people go say dem no dey talk to una, wey una hear. No, it's not true. If you talk to us on a normal good ground, me, I get very good spirit. I no dey suspicious. I no dey smell wetin no dey there. Some people dey like that. They get very good spirit. They'll say that they see something even before it happen. No. Me, I no be like that because I no be God. Only God know wetin go happen tomorrow. I dey give people benefit of that because I know say you no fit do me anything. I go rather use you take learn Wetin go be big lesson for me tomorrow when I go take teach people, I know say I don pass through am. Because they say experience is the best teacher. You understand? If I start to dey run for everybody because people of this world are bad, you still need people of this world to learn from. That bad thing wey dem dey do, you learn from am. Hence I be teacher, I go dey use am take dey teach because he ain't any. So when this woman come follow her male friend, we start. But because she come with bad heart, she already know say I'll do like that, I'll do like that. She try to do all those things, e no work. The next thing, he no fit come to come stay o. He come to just come see how we be. Now he don see how we be. Say we be quota. Ugia, ugia, move for Alaska, check up. You cannot do us anything, and we not do you anything. So the woman come dey try to leave that friendship. For normal woman wey get sense, person wey get sense, you just suffer walk away from that friendship, because we dey always use am take make video. If you know say friendship wey you dey, you no like am again, suffer withdraw. The other person, e no be mumu, except say the other person na person wey be say he even fit dey plan bad for you also. That's why he go come dey call you, call you, call you. Otherwise, nobody be mumu. All of us na big woman. The moment wey you notice say person wey you dey follow do friend, see the way e dey do, you know say friendship don finish. Everybody go do im own. You understand? But the woman come be ario warrior. E no dey here, e no dey here. You understand? Before you know, bam! The whole thing don catch fire like that. Abeg, my people, mature ladies of this 2020. This 2020 wey we dey, so make we no use drama take dey end friendship, even for man or for woman. If you wan end soured fake friendship wey no dey go anywhere, unproductive friendship, just suffer, no call the person again. If he call you, give am several missed calls. And if na you be the person wey friend dey give missed calls again and again, no dey call back, abeg know say e no need you again. No vex put. You understand? For me, if person live my life, I will know say your job wey God send you make you come do for my life is finished. E no dey pain me. E no dey pain me. So I go still encourage you. No let am pain you. Friendship na im dem dey call soldier go, soldier come, barrack remain the same. You wey go, you go remain. Him wey dey go, e go remain. The one wey leave you, e go remain. You wey dey leave, e go remain. Nobody don die because friendship spoil. So please, if you know your friendship is unproductive, your friendship does not add to you, but e dey reduce you. You know say this friend wey you dey call your friend, so e dey gossip you for back, e dey reduce you, e dey turn you to nonsense, e dey do you. I just dey follow am because wetin person go do? You know say you know deep down in your heart why you still dey follow am, make you fit catch am. Do your own. If e call you, no carry again. If you see am for road, greet am, comot for road. Manipulative friends no go let you go. E go try to still dey there, dey wolo wolo you, but make you smart. As all this video wey una dey watch, na to dey make person smart. Watch am again and again, make you take know how you take stay away from bad friend this 2020 as we just enter so. Bad friend no go make you really save, because if you tell am say you wan save, and that bad friend, im own target na for make you no save, make you for no fit pass am, because e know say if you do that thing, at least person fit do wetin dey im heart, e go still happy small, e go still make shakara. E know say if you dey do this shakara, e go pain am, e go wan twat am. When you go say you dey save, na that time im go tell you say you never see the latest thing wey come out. You go say, "I see am, but I no just wan buy yet, 'cause I wan save for my summer. Na with everything wey I wan, wey I need, na till summer now I go just dey invest. So I no just need anything wey I go throw away later, wey I no need." You understand? E go say, some go say, see as you come just be where here daddy ma, you no just good again. You no dey look yourself for mirror. You come just do like this. You come just do like that. You come just do like this. No wonder when we go party, they come dey look you. You no see that person come dey look you. If they look you, maybe e go say, wetin e come dey do you? Wey wa su say, and no be say anything change from wetin you dey do o. You only just slow down on some unnecessary things wey una dey do. You no wan do am again, make you for take save money. This is how bad friend go put mouth to take make sure say that money wey you hide for inside yansh, go bring am come out, come waste am so that you no fit do that planning wey you get for your mind. Yes, na true. Bad friend dey make you buy wetin you no wan buy so that you no go fit reach where you dey go. Bad friend dey use mouth dey put wetin no dey your body, put am for your body so that you fit feel insecure. Bad friend dey always want to know wetin dey go on for your life. May e be the one wey go support you, encourage you, so that e go always dey know the measure of your own happiness and your own peace and wetin be the source of your own happiness. Bad friends always want to know the source of your happiness. Please, never, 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 never you release it when you notice that this person is a bad friend. And if you ask me, now, Monica, I want a no good friend. I'll tell you, say no good friend for this world. But na wisdom na you go get, make you take get good friend. Say naturally, say God create any good friend for this world. God create everybody to be good. But the pressure of the things of this world, e don make many people bad well well. Wey be say na only God na go fit stand for you. Na only God na go fit provide the best for you. That's why I go always encourage my people. Do you want the best in life? Know the best God. He will provide you with the best things of life. People will envy you when you make friends, but they will not know that it's not on your own power, na God power. People will envy you when you start having children. They will not know that it's not of your own power, na God power. People will envy you when you finally choose a husband. They will not know that it's not of your own power, but na God power. So I will encourage you. Do you want a best friend? Are you looking for, oh, good person? I mean, but connect to God Almighty. Or provide anyway. Osagbon, eroe. Eniagbon, eroe. Good things coming from God Almighty. Good things coming from heaven. Be connected to God physically and spiritually, and you will see He will not put you to shame. Hello. Hello, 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 Monica Lọ́pọ̀lọpọ̀ iye. Ẹ o.